Hérna, risa leikur framöndan á þriðjudaginn á móti Val, hvernig bara leggst þetta verkefni, voru þetta stærsti leikur sumarsins til þessa? Já, kannski, hérna það voru stóru leikir það móti Blikunum, þetta voru frekar snemma, klárum tvo leikir þar og náðum í fjögur stig. En þessi leikur er svona, já, Valur er að koma inn í leikinn á virkilega góðu rönni, búin að ná vopnum sínum aftur baka, sterkir í deildinni, komin í undanúrslit bikar, þannig að mér finnst einhvern veginn svo bæði lið sé að koma inn í þennan leik á, í topp formi. Og þannig að já, ég held að ef við vinnum þá munum við á sjö stigum á liðunum sem er mjög sterkt. Jafntefli væri ekki disaster fyrir bæði lið, en við munum gera allt sem við getum til að reyna að vinna hann leik. Fyrir mótið að tala þessi lið sem þau tvö bestu á landinu og vinna leikinn núna á þriðjudaginn, eins og segir, myndi auka fórskot ykkar í sjö stig, er ekki bara ansi góð tilhugsun? Jú, sjö stig á Val, en náttúrulega ef Blikarnir vinna, náttúrulega munum bara þrem stigum á þeim, þannig að, veist, eins og deildin er að seipast upp núna, það virðast þessi þrjú lið svolítið svona afgerandi á topnum, maður getur vel verið að það breytist að líður á sumarið, en þarna, þetta er svona virkar þrjú sterkustu liðin dag. Ég hef alltaf sagt, þú vinnur ekki deildina á að vinna endilega einbyrðis viðringuna á milli stórliðana. Það er frekar, þú klárar svona þessi minni spáminn, klárar þau vel, en upp á egoið og sjálfstraustið og framhaldið og montréttin, að þá auðvitað er mikilvægt að vinna þessa stórleiki. Svona bara staðan á liðinu þínu fyrir leikinn, er hún bara góð, allir einhvern veginn svona heilir eða í það áttina? Já, ég á vona því að hérna, að Ingvar verði klár, ég á vona því að Oliver Eckhart þrátt fyrir að sig grunur að hann nefbrotnaði gær verði klár fyrir leikinn. Þannig að við erum bara þetta er búin að vera ótrúlega heppnir í sumar með meiðsli. Við erum bara rótra leikmönnum mjög vel, þannig að menn hafa aldrei lent í einhverjum vöðvameiðslum og einhverju hluta vegna hefur þetta gengið upp. Við erum, eins og segja, toppnum komin í undanúrslit bikar. Tölfræðan okkar er mjög góð, þannig að þetta lítur bara mjög vel út, en að sama skapi í íþrótt eins og fótbolta, þetta getur horfið eins og dögg fyrir sólu ef menn eru ekki onnit á þriðjudaginn. Þannig að Júris er náttúrulega ekki með á þriðjudaginn, er það mikið högg í ykkar lið? Já, hann er náttúrulega, þetta er náttúrulega búin að vera, þetta er náttúrulega búin að vera eitt besti leikmaður í Íslandsmótið, ef ekki sá best í sumar, hann er auðvitað söknum við hans, En þarna, hann er búinn að, mér finnst hann búinn að svara öllum spurningum mjög vel eftir þetta bann. Hann er búinn að vera mjög hömbul og svaraði mjög vel í leiknum í gær, koma okkur undanúrslitin, þannig að hann verður klár bara þegar bannið er búið. Og ég held að koma tilbaka ekki bara sem sterkari leikmaður, líka sem sterkari persóna. Það var hann að þungaðni í gær talaði Aron Einar Gunnarsson talaði það að Helgi Guðjónsson væri líklega vanmennasti leikmaðurinn í bestu deildinni, geturðu tekið undir það? Já, ég meina að hann er náttúrulega, hann er bara búin að voru ótrúlega fyrir mig síðustu hvað, fjögur ár sko. Hann er náttúrulega löngu orðinn Víkinga Legend eftir 2021 tímabilið og maður vildi bara einhvern veginn óskað að hann geti startað í hverjum einasta leik af því að hann á það skilið. En hann er bara svo mikill teamplayer og hann veit alveg sko hvort sem hann startar eða hvort sem hann byrjar á bekknum. Hann mun alltaf eiga hlutverki í leiknum og skila því alltaf bara 100%, þannig að ég vildi óska þess bara að maður væri með 18 Helga Guðarsson í sínu lið. Talar um það um daginn að því að mann sitt í Breiðablik var í Liverpool, hvað er þá Valur? Góð spurning sko, það er virkilega góð spurning, því Valur sér ekki svona blanda bæði, Valur einhvern veginn, ef við hugsaðum Víking, það hugsaðum leikstil Víking, það er eitthvað ákveðið DNA og svo hugsaðum Blikar og það hugsaðum strax einhver ákveðin DNA ákveðin fæslur. Ég held að Valur kann bara svona flesta hluti bara mjög vel sko. Þeir geta varist í lóblokk, þeir geta pressa, þeir geta haldið bolta mjög vel og þeim líður líka vel án bolta og svona kannski það sem þeir hafa kannski fram yfir flest í Íslandi, þeir eru með svo marga einstaklingar sem geta meitt mann. Þannig að finna eitthvað gott lið fyrir þá. Arsenal. Það er náttúrulega talað mikið það síðustu árin, Óskar Hrafn og Arna Gullöks. Er þessi rífur að breyta því Arna Gretas og Arna Gullöks? Er það eitthvað möguleiki? Ekki kannski varandi lætin kannski utanvallar. Það er meira kannski að bæði við báðir erum hérna, viljum bara vinna fyrir klúbun okkar, það er ekki flóknar að það. Arna er búin að frábæra fyrir sig leikmaður og direktor á fútbol og þjálfari og ég er búin að þekkja hann frá að hann var lítill polli. Ég mætti skorum öðrum í yngri flokkunum í gamla daga, þannig að ég held að sé
held að sé bara mutual respect í gangi milli okkar eins og er og var og er og mun alltaf vera milli mín og Óskars en það var bara einhvern veginn svona skemmtileg læti fyrir utan leikina milli Víkings og Breiðabliks að við vorum við stjórnvölinn og ég held að allir hafa haft gaman af og inkludið ég og Óskar en svo eru bara öðru sér karakterar í stjórnvölinn hjá Val og en það þýr ekki það með það að það sé minna áhugaverðara það bara öðru sér dýnamík í gangi Þannig að bara lokum EM að byrja í kvöld, þú ætlar að vera sérfræðingur í sjónvarpinu með Óskari, hvernig bara líst þér á það? Mjög vel, við erum búin að vera að hittast núna undanfarna daga og hann að ég lofa virkilega góðu sjói, sko, það veist það náttúrulega bara, veist það bara frábært að vera í setti með topp þjálfara og það er ástæðan sem við tók þetta gigg líka að nóg að gera í víkjunum þess að það, en þú lærir líka mjög mikið að horfa að leiki með topp þjálfurum og topp sérfræðingum og fara aðra innsýn í leikinn sem þú svo tekur á koddan og lærir af. Svona erfitt fyrir þetta móti að ráði hvaða lið er að fara alla leið einhvernig. Við sáum englendingana sem eru taldir líklegast þetta afmóti í Ísland um daginn. Eru þeir að fara að vinna þetta mót? Ég held ekki, en ég vona það. Þegar ég held alltaf með englendingum sko, en ég, eitthvað sem segir mér að frakka séu fara alla leið líka það bara þegar Mbappé er búinn að klára sig málga hvað þeir eru að Madrid og fer inn í mótið. Bara alveg með fókusinn 100% á sitt verkefni og þjóður að heimaölli geta þeir hérna endurskapað svona stemninguna sem við höfðum í HM í Þýskalandi 2006. Núna einhvern veginn svona eins og allir þjóður að hafa engan áhuga eftir HM í Katar á landsliðinu lengur og það svona spurning hvort þeir ná þeim og það leikmannanna að svara því ef við byrja vel að myndi skotum í kvöld að þá fylgist þjóðurna bak við þeim. Svo eru líka fullt á öðrum svona þjóðum sem að geta stóli þessu, eru Portugalar, Spánverjar, jafnvel Ítalar. Þannig að þetta, ég held að þetta verið geggja mót og ég lít alltaf á þessi storm og þessi þannig að bæði sem knarsmann áhuga með þetta áhugavert og líka sem þjálfara því að kemur ákveðið svona taktikal trend í hver einasta móti sem svo setur tónin fyrir næstu 1-2 ár. Takk fyrir þetta Arnar og gangi vel. Takkilega.